Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Коркаоссэс газэн шунтыса, Выль арез пумитаны осконэн уло Якшур-Бӧдья ёросысь Варавай муниципал кылдытэтын. Туэ гуртэ газ гумыос кыскизы, но ужъёс ӝегатско. Тунсыко быгатонлыкен нылаш улэ Балезино ёросын. Исак школаын дышетскись Елена Волкова котькуд кылэз ӝог мыдлань берыктэ. Мар сётэ нылашлы аспӧртэм быгатонлыкез? Швейцариын удмурт нуналъёс ортчозы. Женеваысь Нациосъя дворецын «Базар 2015» нимо ярмарка радын удмурт дэремъёсын но лулчеберетэн тодматозы. Кунпуш ужъёсъя элькун министерство чурыт кылзэ вераз терактъёс сярысь вӧлмем ивор пумысен. Интернетысь мерлыко бамъёсысь лыдӟыны луиз Россие вуэм 18 террористъёс сярысь. Та борды ватсаськиз на спецслужбаослы матын луись адямилэн ивортонэз. Соос, пе, дорамы терактъёс лэсьтыны келямын. Нош герӟаськемын ваньмыз Россилэн Сириысь ожгар ужъёсы пыриськеменыз. Вӧлмем ивортонъёсъя, терактъёс вуись шутэтскон нуналъёслы бадӟым вузкарон центръёсын луыны быгатозы. Эшшо одӥг пол пусъём на: ивортон пӧяськись. Со сярысь верало кунлэн пӧртэм улосъёсаз тыршись полицейскойёс. Уго та юанъя жингыртӥсьёс трос гинэ вал. Со сяна, ивор вань: террористъёсын кышкатӥсь мурт шараямын, али эскерон ужъёс мыно. Ижкарысь ужбергатӥсез вием мурт ӝегатэмын. Сое шедьтон понна катрадлыкез утисьёслы кык нунал кулэ луиз. Тодады вайытом, 40 аресъем Алексей Малаховез ыбемен шедьтӥзы вордӥськонэ ӝытазе. Со понна янгыше уськытэм Ильдар Мавлутдинов толон ӝегатэмын огдырлы улыны басьтэм квартираын. Отын ик пистолет но солы патронъёс шедьтэмын. Учыръя эскеронъёс азьланьтӥсько, ӝегатэм адямиен следовательёс ужало. Удмуртилэн арезлы сӥзем ужрадъёс туннэ йылпумъяськизы. Таяз радэ элькунысь делегация шоркарын кык нунал ӵоже ужаз. Удмуртиысь министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы шоркарлэн кивалтэтысьтыз департаментъёсын но комитетъёсын ужасьёсын котырес ӝӧкъёс сьӧрын пумиськылӥзы. Ӝутэм ужпумъёс пӧртэмесь вал. Кылсярысь, инвестициосты кыскон но уже кутон, «Доступная среда» федерал программалэн улонэ пыӵамез но мукет. Нош элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв шоркарлэн мэреныз Сергей Собянинэн пумиськылӥз. Вераськон пӧртэм пумо пӧрмиз. Пӧлаз гуртоосын поттэм сиён-юонэз шоркаре вуттон, нимысьтыз вузкарон юрт усьтон но мукет. Может прийти любой селянин с Удмуртской Республики, приехать и поставлять свои товары, если они экологически чистые и в цене, ресторана. Он сказал о том, что по прошлому году такая работа была проведена, и непосредственно, значит, сельхозпродукция поставлялась прямо напрямую в кафе, в рестораны. Палэнэ кельтэмын ӧй вал лулчеберетэн герӟаськем ужпумъёс но. Элькунлэн тӧроез ӵектонэн потӥз быдэс дуннеын тодмо улосчиосмы пумысен. Пумиськонын чузъяськиз куинь ним. Со Пётр Чайковский, Кузебай Герд но Михаил Калашников. Александр Соловьёв пусйиз: соос сярысь верась тодметъёс Москваын но луыны кулэ. Урам ним-а со, площадь-а, яке мукет тодмет. Туннэ Москваын «Единая Россия» партилэн интыосысь ёзэтъёсызлэн огъя Россия форумзы ортче. Партилэн тӧроез Дмитрий Медведев кичӧлтэм улсын таӵе бадӟым ужрад нырысьсэ радъяськиз. Отчы быдэс кунысь 3000 пала мурт люкаськиз. Россилэн шоркараз мынӥзы партилэн шаерысьтымы азьветлӥсьёсыз но. Вераськон 10 площадкаосын ӧръяськиз. Отын ӝутэм ужпумъёс: коррупциен нюръяськон но вуоно арын Кун Думае быръёнъёс азьын праймеризэз паськытатэм амалэн ортчытон. Коркаоссэс газэн шунтыса, Выль арез пумитаны осконэн уло Якшур-Бӧдья ёросысь Варавай муниципал кылдытэтын. Туэ Варавай, Даниловцы но Ӟеглуд гуртъёсы газ гумыос кыскизы. Чакланъёсъя, та вакытэ юртъёс чагыр эстӥськонэн шунтӥськыны кулэ вал ни. Но ужъёс ӝегатско. Галина Батуева нуналаз кык пол тазьы пулы пота, ӵукна но ӝытазе. Улэ огназ, коркаез бадӟым ӧвӧл ке но, эстэмез-шунтэмез кулэ каре. Шунытэз угось котькин яратэ. Нош гурез вуж ини, берлозэ 90-тӥ аръёсы тупатъямын-выльдэмын. Тани сузяно луэ, пень весь люкаське, кызьы быгатӥсько, сузясько, куашкан турттэ, нянясько. А сотэк уг лу ведь, но кызьы но эстыны кулэ, эстӥськод ке, со шуныт, со шунтэ но, сюдэ но. Но корказэ гурен шунтон кема уз кыстӥськы ни вылды. Газ пыртон сярысь лель малпанзы быдэсмоз шуыса нуналысь нуналэ юнма. Тани борддор борды газ котёл но интыяськиз ини, гумыос кыскемын, батареяос пуктэмын. Ӧнерчиос вуылэм бере ваньмыз утялтэмын но ӧвӧл на. Чагыр эстӥськон ке вуиз, улон валамон трослы капчигес луоз. Умой улэм потэ на, эштак ке но, тоже городын кадь ик. Ну, кыӵе луоз. Газ пыртон валамон дуно усе, но гуртоос со шоры уг но учко. Вараваын 70 процентэзлэсь ятырез улӥсьёс чагыр эстӥськон пыртыны мылкыд каризы. Отысь ог ӝыныез ваньзэ лэсьтӥзы, дасязы ини, витё, ку газ лэзёзы. Перед тем, как начать газификацию, мы провели несколько собраний с населением, пригласили представителей общества с ограниченной ответственностью «Ижстройгаз». Населению была дана разъяснительная работа. Газ кыскон сярысь Варавай муниципал кылдытэтын кемалась вераськон мынэ ини, но татчыозь со чаклан вылын гинэ кыльылӥз. Интыысь гурт возёс но умой ужа кадь, но ми ялан палэнэ кыльылӥм, шуо гуртоос. Муниципал кылдытэтэ куать гуртъёс пыро. Туннэ Варавай, Даниловцы но Ӟеглуд гуртъёсы газ вуттэмын, ульчаостӥ лэземын ни. Кылиз на коркаосы кыскон но газ лэзён гинэ. Наше население очень надеется, что в декабре в нашем населённом пункте будет газ. Кезьыт нуналъёс вуэмен газ кыскон ужъёслэсь йылпумъяськемзэс витё мукет гуртъёсын но. Ӝегатсконъёс коньдонэн герӟаськемын. Туэ Удмуртия чагыр эстӥськон кыскыны 174 миллион манет висъяз. Со сяна, федерал коньдэтысь 149 миллион манет вуыны кулэ вал. Отысь 27 миллион манетэз сяна басьтымтэ. Нош подрядчикъёс коньдон басьтытэк ужзэс азьланьтыны пумит луо. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тунсыко быгатонлыкен нылаш улэ Балезино ёросын. Исак школаын дышетскись Елена Волкова котькуд кылэз ӝог мыдлань берыктыны быгатэ. Мар сётэ нылашлы аспӧртэм быгатонлыкез, тодыны тыршиз Александр Викузин. Лена Волкова кылъёсты пумысеныз лыдӟыны кутскиз витетӥ классысен. Озьы солэн малпамезъя немец кыл пӧрме шуыса малпалляз. Бӧрысь янгышамзэ валаса, кылъёсты берыктэмысь ӧз дугды, азьланьтӥз гинэ. Аспӧртэм ужзэ волятӥз. Томас. Амсти. Амсти. Ынмыр. Ынмыр. Как? Кызьы тон озьы быгатӥськод? Кизили. Или? Милям школамы вань эктоно кружок, гитараен шудӥсько и берыктӥсько кыл. Выступать кариськоды-а кытын ке? Выступать карисько, бен. Клубын но, школаын но. Дышетӥсьёсыз но эшъёсыз дышизы ини аспӧртэм быгатонлыкъёсызлы, но котькуд тупась учыре одно ик эскерон вылысь шудон ортчыто. Озьы но вераськыкумы, со кутскиз вераляны со кылъёсты. Серем кылӥське вал, а али дышимы ини, сыӵе аспӧртэм уг поты. Тунсыко потэ со мыным, ӝог гинэ берыктэ со кылъёсты, куддыр ми сое учкылӥськом вал, Лена шуиськом, я, лыдӟы, со ӝогак гинэ берыктэ кылэз, лыдӟе берлань, походэ ветлӥмы, кыдёке ик ӧм ветлэ но, кылыса ветлӥмы, ӝытазе костёр дорын пукиськом ке, тул бордын вал, Леналэсь тодӥм быгатэмзэ. Лена, шуиськом, давай ми тонэ опять проверять каром, шуиськом но. Пӧртэм-пӧртэм кылъёсты пиналъёс верало, секытэсь кылъёсты верало, ӧвӧл со капчи кылъёс, кузесь верало, со дыбырак гинэ, ӝогак гинэ вера со кылъёсты. Паймымон. Выль ар бере школаын пӧртэм быгатонлыкъёсты эскеронъя адӟытон-вожвылъяськон ортчоз. Кин ке ӝог лыдӟиськыны, кин ке крезьгуро инструментъёсын шудыны быгатэмзэ возьматоз. Лена Волкова но ужрадэ пыриськыса вылӥ инты басьтыны малпа. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь нылпи садъёсын азьланьтӥське «Пичи чеберай но покчи батыръёс» конкурс. Туннэ Ижкарысь 208-тӥ нылпи садын быгатонлыкъёссэс возьматӥзы Индустрия ёросысь 12 покчиос. Пичи чеберай луиз 194 номеро садысь Аня Мензарипова. Меме но вордэм, дядее но утем, борддоре но шылэм, картинка кадь. Борддоре но шылэм, картинка кадь. Мон кырӟай кырӟан, верай анай кыл. Кылбур. Кылбур. Мама учкиз, папа снимайтӥз. Зол чабиз-а? Покчиослэсь быгатонлыкъёссэс дунъясьёс нимысьтыз саклык висъязы анай кылын чылкыт вераськемзылы. Пичи Анялы та ласянь сюлмаськонэз ӧй вал. Садиказ эшъёсыныз ӟуч кылын гинэ вераськыны кылдэ ке но, удмурт группазы садаз ӧвӧл. Дораз анаеныз но атаеныз покчи выныныз со удмурт сямен гинэ вераське. Удмурт сямен лыдӟиськыны но быгатэ. Удмурт сямен вераськиськом, сюлмаськиськом. Садикын со всё равно ӟуч сямен весь вераське но, а гуртэ бертэм бераз ми всё равно соин удмуртэн до конца вераськиськом ини. Удмурт книгаос лыдӟиськом, ӟучсэ но лыдӟиськом, кылбуръёс но. Удмурт нуналъёс ортчозы Швейцариын. Витетӥ арзэ Женеваысь Нациосъя дворецын «Базар 2015» нимо благотворительной ярмарка радъяське. Нырысьсэ «Культурный капитал Ижевска» фондлэн президентэзлы Надежда Уткиналы луыса, таяз арын Россиез адӟозы удмурт дэремъёс но лулчеберет пыр. Пичи Пургаысь удмурт модельер Татьяна Москвина сяна, удмурт шаерысь 12 кибашлыос мынозы. Татьяна Москвиналэн 40 пала удмурт дӥсез туннэ Женевае вуэмын ини, соос пӧлын дукесъёс, саестэмъёс. Нырысьсэ вуриськисьлэсь удмурт костюмзэ отын гужеме ортчем ужрадын адӟизы. Со сӥземын вал Азиысь дӥськутлы. Отын Россилэсь данзэ утизы куинь регионъёс. Возьматэмын вал манси, эрзя но удмурт дэремъёс. Мыным возьматыны кулэ ӟуч шаерез. Соин ик мон турттӥ сыӵегес буёлъёсын дӥськутъёсыз, кудъёсыз, ну, туж черекъясесь ӧвӧл, шуод-а, мар-а. И собере кызьыгес ай турттӥ. Тӥни со вашкала арбериос, соос туж туалан улоно кадь. Со понна но соос синмаськыса, мар-а, монэ ӧтизы. Асьмелэн вань мае поттыны калык азе, шуэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Пичи Пурга ёросысь ёзэзлэн кивалтӥсез Василий Москвин. Раз со возьматэм бере вылӥ искусство шуыса, со удмурт дэрем дӥсь нуллон, солэн ванез, кулэлыкез, азьланьлыкез. И тӥни со тӥни шӧдэ табере, ну, шуом ини, Европа. Асьмеос куддыръя шуак куалекъяськом: ой, маин возьматомы. Одӥг произведение пыр, одӥг дӥсь пыр, одӥг, шуом кадь, ужам уж бордын можно возьматыны весь вань пуштроссэ. Вань удмурт узырлыкмес мон вуттыны тыршисько кунгож сьӧры, шуэ Надежда Уткина. Ужрад вить нунал кыстӥськоз. Удмурт костюмъёслы сӥзем этнодефиле радъям сяна, удмурт сиён-юонъёслы сӥзем мастер-классъёс но чакламын. Кызьы перепеч лэсьтыны дышетомы, кызьы пельнянь кутыны дышетомы, кызьы калык дӥськут нуллыны, возьматыны, кызьы сое лыдъяны, мар отын лыдӟыны костюмез, история выллем, мар отын вань, мар сярысь вера калык костюм. Но, конечно, ми не только удмурт костюм сярысь вераломы, Россиысь костюмъёс сярысь, вообще калык костюм сярысь, мар отын вань, мар, магия но мистика народного костюма. Женеваын «Базар 2015» ужрадлэн валтӥсь ужпумез — выставкаын люкаськем коньдон мыноз быдэс дуннеысь начар улӥсь пиналъёслы. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз милям. Ӟеч луэ.